kaham. Tabukno bachadrap, bachaui rongkhor phaikha. Rubber dana bagwi chehra twijak. Hwnkhe tabuk himwi tongo kheto kwcharo. Nukma khana kheto kwcharo himwi tongo. Mai rongkhor tongma khe baksa. Hwnkhe dress khe ani mo bujijakno norok nugwi sai mano na. Agi ang ITI khe phuru amchwlwi subrimani. Hwnkhe amo kwcham wngkha ba chumma nangliya ba tamsa. Iko rubber o aphuru no chumjakha ta. Thuma bwsano le kunu brush khaiya, mwkhang sujakya asta. Mwkhirok se kakya khuna. Hwnkhe tabuk rubber agina hinwi phaijak. Karon hwnkhe watimang watimang khe rubber rajakya sobi mate. Tei rang rok bo pujani tai jotono rang rok kwrwi, rubber rok kaham khe ma rwya. Kisa misa ma rama bo pai thango, am bagwi thik mote ma rwya ni bagwi wngya wng tongkha. Hwnkhe tini rok rai bo bwswk le rani phalma bana hai da. Oro phal mangla. Hai phano rana nama ba, ma ba rakha ta. Lama chaya kisa ano. Kheto kotor par wngna nango. Naiya di nokna lama phunukgani kheto bo ma khe par wng. Karon khe lama chaya. Aswk kosto. Baksa baksa khe norok rwsa raglak selaui. Mai bwthai thaimani jora khe tei se raimi yang thungo. Khala twi kom jagani kisa. Karon khe aphuru khe tang raimi yang thungo hwnkhe talai khama. Nahadi bwswk danger. Aphuru hwnkhe wngkha thang gota. Tam hwnani mai bwthai eng yang yang baklai thang hwnkhe bwsago nango. Nahadi oro kunu kwrwi, kunu manwi rijak kwrwi. Mo bwswk bejal. Mo tamo oro kuthukdi. Twi, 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 twi. Kalai khe, kalai khe. Amo hai ta. Hwnkhe naitong nokno ang bagno sogwi phunukgana, beleng video logi thanai. Hwnkhe jara channel kwtal, jara naiya kwrwng, subscribe khe di, nai di kwtal, hwnkhe like khe di, share khe di, comment khe di. Lama danger tongo. Yakungo wasna ha ha bui dunok thangbai. O sal ko tesek thana ko. Yang te masa hasal ma phai bikha. O vlog. Yang te masa hasal dong nadi. Finally, phai sobai khe bagano. Twi se kublung kublung tongmai khana nai dio. Pokla o. Ei dekho. Twi se kuplung. Watwi wamani. Twi khibra nang khani bo sele. Nadi. Nadi tak buma khe ra. Bas. Dikhe guri rai guri khe da. Tei guri khe da khnai. Omo hai khe ina rai thangnai tabuk. Kwthangsa. Oro bo twi kuplung mamang chwra sinari ko. Twi kuplung mamang. Bwkha jaga no. Watwi ni twi. Ui sari go watwi wakala. Oro ko. Ei, omo hai khe abai khe ko. Tei chaya kari naitoni mo jotono bagan hokjak. Yang khai bagan bo hwnwi chikon kho. Takla sote ode kaimani hokjak ya. Mokhai. Mokhai kotor je rai tongmani. Hwnkhe nokno